Nah, ini kita bicara tentang nafsu. Kita bicara tentang nafsu. Imam Busiri berkata, "Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi." Wan nafsu, nafsu itu kat tifli, seperti kananakan. In tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i, jika engkau biasakan sampai jadi orang pemuda, inya katuju menyusu. Wa in taftimhu yanfatimi, dan apabila engkau sapih, engkau hilangkan pada waktu sebelum masa remaja, maka dia akan berhenti. Artinya kaya ini, kananakan tu bila dibiarakan manyusu salawasan, inya sampai tuha manyusu. Nah, jadi ada nang kaya itu. Jadi nafsu itu bila kita liatakan, inya akan terus-menerus nang kaya itu. Tapi kalau kita tahan, kita latih kananakan tu lah, kita ampihi manyusu, mau lah inya ampih manyusu, mau inya. Sampai umur 5 tahun masih mendot. Target kita umur 6 tahun ampih mendot, minum susu becangkir aja lagi. Mau inya asal kita latih kananakan tuh. Nah, kaya itu jua nafsu. Ramadan semalam kita kada hatam Al-Quran, kawa mengaji sorangan. Ramadan tahun tadi kawa hatam. Ramadan tahun ini barang tangah dua hatam. 45 juz saja kawa. Nah, Ramadan tahun dudinya kawa dua hatam. Itu latihan. Itu melatih nafsu tuh gitu. Sama nang kaya sembahyang tahajud. Nafsu tuh harus dilawan. Asalnya sebulan sekali aja sembahyang tahajud. Latih dulu sebulan sekali. Sebulan sekali. Nah, sudah kawa sebulan sekali, latih sebulan dua kali. Latih pulang sebulan dua kali. Tarus, tarus aja tuh sampai kawa setiap hari. Nah, itu nafsu tuh dilatih supaya inya terbiasa. Sama nang kaya ikam sekolah tuh. Sekolah ini kan sudah tamatan ya sebagian. Sama nang kaya ikam sekolah tuh. Waktu awal sekolah, wah, koler. Tapi sudah nang kelas 3 atau kelas 2 sudah rajin sekolah. Nah, rajin, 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 rajin. Tamat, iya nang kaganangan, uma ai, rasa kada rami lagi kada sekolah. Itu berarti nafsu ikam sudah terbiasa untuk sekolah. Lalu nafsu mah nafsu nang bagus. Nafsu nang membawa kepada kebaikan. Bukan nafsu ammarah. Nafsu nang memerintahkan kepada keburukan. Nah, wa idza anasta min nafsika, apabila engkau merasa tenang di dalam diri, atau apabila engkau merasa senang di dalam dirimu, ayyuhal murid, wahai murid, wahai orang yang menuju kepada Allah, takasulan, senangnya apa? Senangnya bermalas-malasan. Anit taati, daripada melakukan ketaatan. Bermalas-malasan, malas inya melakukan ketaatan. Koler inya. Nah, ngaran malas ni ada, berarti ada kada handak menggawi lo. Ngaran malas ni ada handak, ada niat handak menggawi, itu malas ngarannya. Wa tasakulan anil khairat, dan merasa berat daripada mengerjakan kebaikan. Berat banar mengerjakan kebaikan, handak guring aja. Iyalah. Ikam merasa nyaman banar guring, suah lah kaya itu. Koler banar bangun sembahyang. Kita manusia musti pernah merasakan itu. Kalau kita merasa sudah nang kaya itu, maka nang kaya apa caranya agar nafsu kita kawa kita kalahkan? Fakudha, maka latihlah nafsumu itu ilaiha, untuk melakukan taat, bizimamir roja, dengan tali-tali amalan roja yang banyak. Roja itu artinya roja itu berharap kepada rahmat Allah. Itu roja namanya, berharap kepada rahmat Allah. Nang kaya apa? Nang kaya apa caranya supaya kita kawa mengamalkan roja? Ketika malas melakukan sembahyang ni nang kaya apa? Ketika malas melakukan sembahyang sunat nang kaya apa? Ketika malas membaca Al-Quran, apa nang harus kita gawi? Banyaki berharap. Nang kaya apa berharapnya itu? Nang kaya apa rojanya tersebut? Nah, maka wa huwa an tadzkura laha, yaitu engkau menyebutkan kepada nafsumu ma wa'adallahu bihil amilin, pahala yang dijanjikan Allah dengan mengerjakannya bagi orang-orang yang mengamalkan bitaatihi, taat kepada Allah, minal fauzil azim, yaitu akan mendapatkan keberuntungan yang luar biasa. Jadi kaya ini caranya, oh nafsu, ikam handakkah dapat balasan nang ganal? Ayo kita sembahyangan nafsu ai, jangan halangi aku. Jangan halangi ah, jangan halangi. Ingatakan, ketika kita mengerjakan sembahyang ini, maka kita akan mendapatkan pahala nang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyaman kada kaitu? Nyaman. Wa na'imil mukim, dan akan mendapatkan nikmat yang kekal. Ingatakan surga dan seluruh isinya, seluruh nikmat yang ada di dalam surga. Ngintu nang kita amalkan. Warahmati, dan mendapatkan rahmat. Urang nang dapat rahmat dari Allah, hidupnya penuh kasih sayang. Arti penuh kasih sayang di sini, inya tenang dalam menjalani kehidupan. Kada geresah gerusuh, kada galau, tenang aja inya menjalani kehidupan. Waridwan, dan mendapatkan keridhaan. Nah, ridho dari Allah. Ayo kita nah, bilanya kita rasa koler, ingatakan kita cagaran dapat ridho. Kada kawa tadi kita memikirakan dapat keberuntungan nang besar, maka pikirakan kita akan dapat nikmat nang kekal, yaitu surga. Kada kawa jua mengingatakan surga, maka kita akan mendapatkan rahmat, yaitu ketenangan. Kada kawa jua mikirakan ketenangan, maka dapat ridho dari Allah. Kada kawa jua dapat ridho jar. Nah, wal khuludu fi fasihil jinan, dan akan kekal berada di dalam luasnya surga. Ini sambungan nang tapakur semalam. Yalah, bila kita koler, tapakurnya nang kaya ini. Wal izzi, nah akan dapat kemuliaan. Kalau Allah sudah memuliakan, maka semua orang akan memuliakannya. Kaitu lah. Warif'ah, derajat yang tinggi. Wasyaraf, sama kemuliaan jua. Wal makanah, pangkat. Nah, akan dapat pangkat di dunia. Indahu, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inda ibadihi, dan di sisi hamba-hamba Allah. Itu nang kita ingatakan, ketika kita melakukan, ketika aku handak melakukan taat ibadah, maka apa nang aku inginkan akan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, kalau aku malas melakukan ibadah, malas melakukan kebaikan, maka Allah akan tidak mengabulkan seluruh keinginanku. Oh, handak sugih, amalkan sembahyang lima waktu. Jangan ketinggalan sembahyang. Ini handak sugih. Aku ni kada sugih-sugih, begawi tumbalang tembalik sudah. Kada sugih-sugih, nyata ai. Sembahyang kada. Urang sugih itu bukan dilihat dari harta. Urang sugih itu dilihat dari ketenangannya. Kada beduit inya tapi hatinya tenang, berarti inya sugih. Banyak beduit tapi pamalar, kada sugih sih berarti lagi masih. Ya, kalau orang sugih itu tenang, yaitu ketenangan jiwa.